Moktua Raja Doli dohot nagonan tabun. Adong man na jolo sada raja na sangap. Namo goag moktua Raja Doli goag nianggina raja nagonan tabun. Raja Olo wado angko moktua Raja Doli dilihat ko inom gomanai. Suadong manangise na manuo ibana di bayan hasangapona ala ni ikon luhut do halak di rohana moksoba tu ibana di do rohana dohot do tu anggina lagunan tabun lo takon hasangapon nai sehari songonon ma pangalahona di ori anak ni datok baenon ma buku ni nagunan tabun jadi adogang dinalau manikeg lobu poranaki di buan nasida ma ogung saraban dohot mas 10 ratiti patu jolo ni sinamot na jadi dok nagunan tahun ma tumbak tua Raja Doli ale Raja Nami nungako di son laita managon pasamutan bain buli ni buku tahun otpe dok macabangu manang sadia lomom asa di botol laita di son gonang ni utang ta sigara kota tu hita jadi Roma rajai atong molo boti leon madiau sinamot napak joloon imacapahu dungi pangido mana diho dinai rajai boti da Raja Nami datong sa pito bohi ni sinamot po atomu bayan jabagmu ay taksuhat laita dorison manang sadia jabag pangidoonmu tung holanot pe diau tuge doi moroso haabaan nasida bei asamat tuge dohot nadiho nina nagunan Raja Tabun anggoso na huto doi do lehonon mudiau hasinokon ma tu situho ni bogumi asa ahado guna na hita dohonon Raja Uluan anggo juao dope na hudok ni namok tua Raja Doli jadi do angginai ma pangiduani hahanai ay mabia gutuk ibana ay dada na mogalang rohana mambayan manang aha na tau harom hamaguan na morotung di jua pangiduan nai Duktorang sude nasa pogjabaran di garang datok bainon di pangan nasida mapajukuti ni bogui tungi di pabuhan mabogui tu hutana tung mogujong pamuoni nagunan tabun tu datok bainon di daga jaima gorang ni sinamot na jinalo ni ang ginai jadi pol mamatana ala ni diloli madaran manang sangot dia bahinon na akal pahupul di iba na sinamot ni ang ginai jadi Jepang sama akal na songonon dibuat gajaima sian bagas na abi nagara na birong na botag dohot na hunik saribak be ima dipiu jala di suman tu rupa ni urok sade dikatukon masuman ni uroki tupus huni aga na tubu dipok tukuan na dihag bangani tungi muli maibana tole moksogot nai maupok tukuan magajai ditogu ni hariara pagatungan ni suman ni ulok sade jadi moat be maisi ni hutai tu si hudul Roma dohot nagonan tabun tung lama milngas mata ni ari songon na haksian ma rajai di paula di taidi on rajai ma bayan-bayanan nai topak gijang jadi songon na songgot mahatana didok ada ulani na gatung-gatung adui udok doi dongi tonggak mabata dongi tonggak mamata ni na huduli mamereng topak gijang hut madidok pe ulok doi da Raja Nami Uhud lumidak sian ibana hian alani biangna alai didok gajai ma sobe ma hamu dang ulok ni nana togopi ulok behai da ni nagajai jadi maksi juag-juagan mana sida dihatai dongi di pamanak nan kon Raja Tahun magupani nagatungi siat togo jadi dok ma ulok sade doi da Raja Nami ulok sede doi da Raja Nami palias hatam banggi dang huluasi ulok rupa abi doi di bayan nama bayan pasonggot rohani na hudlu di son tungi ninna nagon Raja Tahun mamangalusi olo au si tagu dau loki didok gajaima au pe atong olo do au mok tagu molotung uloki atong molo boti mogudag mahita sa di homa huleonas aktaku na di huta
go di kolat balian molo taluau. Alai molo padohan muna sututu songoni mabahenon mutuau. Dina nakona raja tabun. Dengan matutu dina rajai. Tapatu begion mahatai tu akadongatan na hudulon jadi masih lihonan tangan maitat hita tadani nahot padan. Jadi dipasaksihon na sida mahatai tu akan na huduli. Positutu do rohani rajai mangalo ay takas tiboto abit pitu doi jala na sinakotosa dusi. Tungi disuruh na sida mana poso panaik hawi asa di pamanat manang ahado nagatung-gatung na di sini. Tung sahat go digijang na poso deng kabe di ida ma ulok do HP na gaung-gaungi jadi humalaput maibana mijuk sian ibana. Mogdidai raja waktu duli manaik maibana aidang takas di hapok sekohana hatani na posoi. Apa nung dipatakas tu nagabe ulok bahen-bahenan nai jadi magudopong lungi saat ma tu nagunan tahun maluhut artana holasada panggu salah gabi ima di ibana morum di balian magajana sangapi kap dohot boguna do jolmana di simana sida manggu asa adong hanguluanna. At dorang dina mamangui rajai rap dohot boguna Roma babiat sauhur disoro maboguna isian lepungna laos di luahon mok nidai rajai mangangkut maibana hurut mapogusian biarna. Jadi di jowon babiati maswarana songonon unang pola saburan roham ale rajanami ay nahudu di jabu bona do borumbay nokku anggota tu bolina tung salpu duarion Roma hamu mangalap out sura so di boto hamu dalan manopot hutakku berang hamu ma mulu mangibut ubun di idam hamu manang dopak dia ibana mamarat dopaki ma hamu magdalan naso adong do maram disi alai molo lau bokhat hamu dok hamu ma patiuk aliopung aina lau mangibati hutani bogu kuduau tung sahat hatai di dok babiati mogdalan maibana libuan maborui alai anggora jai saya tu matangis maibana mati patari pasari-sari borunai alai tung 12 hari tarida ma dirajai manogot-nogot tadana pinabuani babiat sauhui mamarat mau bundopak dan sina jadi ingot rajai mahatani padani alani mau hobas maibana lau boghat didokma aliopung debata homa na patongok kondiau dalan manopot hutani boguku aisau boto manang na didia nuaing ibana moringanan jadi mogdalan ma ibana dong nania gajang ni dalan di dalani rajai cupang sama di dalani sakabuna hopong ramos itu tu pokbuena mugdidai rajai hudul maibana di bona ni hopongi mogadian jadi diauton rajai matangan na neng mabuat hopongi panganon na ay makuling mahawi songonon maridok naso moruhum do aliamang pogdalan ay dibuat hodo naso repagmu atik mamulu sanu bogu-bogu siat dalanon kabe tubuh rohanan haing mangaton kabe sudat dipangan ala naso tarbais sama naik dadu menggan manian dikan gijangi buatomu ay malo do ho manaik tongon tahe nina rohani rajai jadi hehe maibana mabuat na dikan gicang HP dong guys pat ni rajai mangulahi makuling hawi songono didok sapok nini pimi ale yamang pogdalan adong natalpe tagonan ho humais guys jadi tak hatotong marajai lo sudat ma pogbuini hawi dibuat panganon na siani mogdalan ma jadi cupang sama sada lubuk di deke na ulisi tutu lumiup-liup deke akan na met payhut-ihut deke na balgai jala dos do rohana sida di ida mogdua di tangan di si panganon na dapot deke na boroni siani mogdalan musir rajai
dungi Jepang samuse sada lubuk na uli jala di bagasana di ida sada deke na berga na mangalotongi ganup deke nago tu lepung nai alani pucung ma deke na bergai sainganan soadong be na barani jumonok tu lepung na siani mogdala musim maga jai payut iut obun na mararati jadi dapat sama dua rura akan nalabas gak gono puhuai na morisi pinahan na majapal dia darani jadi di rura na sada holan sakabona do haud ingani pinahan na toropi molodung madabu bulung di bau sia kijangi bulung di bawi sia kijang ima dibagi-bagi karuk pinahani jadi mau hado nasida ala sada wa nasida mogdua di tangan mogbogi di toha di da musi pinahan nasaruganai sude do mog niang aga pegodang agaton ainu ngalilian masih enggangan gabi sudah majapal siani mangulahi mogdalan gajai jadi Jepang sama dalan nambok tulu sirpang mogdinai gajai tangong marohana jara boha-bohaon asobo tu manang dia itu dongonna di dalani gajai madalan habirangi jadi makuling madalani songonon madidok sapon ini bimi ale amang pogdalan poa pe ho naking sian huta sadi pangido ho lakkasiamun damagoni mago maho nama mulus dalan habirangon tongon tahini nagajai kabi dipasuk madiri nasiani ditopok madalan siamuni alai namok dalan gajai di dalan siamuni dibuha dalani ma pamangana didok madok lowak mia le amang pogdalan adong dalan panigoran tagonan ho lahu tu dalan pangalegotan sumur magajai siani ditopok madalan tongai saut mamusi Jepang sahuta ni boruna di namoreak bogdari tohoma bogui di dapot mamahan babi alai dong di ida borunai nanggo amanai humalau mai bana moho bastu jabu paulisi panganong di amanai dibuat ma anak ni pinahan nai sada bain lopan ni amanai dong toge panganoni di bain ma lopan ni amanai tutolu sawan namok lakok di sawan na sada pungu di bain holan nama di sawan na sada pungu di bain holan namok wagna di sawan na sada nari tanggo na jala di sawan na sada nari holan kawan na alai di bain na pola songoni di bain bogu nai na manodongi sahala ni amanai do bogui disi atik behan na sumiat be di ibana sahara harajoni aranong magui ibana di bahin hawahana ay molon nang tut sahala harajaon sian amanai ukapan na ma sawan na mogisi rawani ay cabang ni naposurui alai molo tanggo ido jumoro dibuka tagdok do pe ibana raja panonga ay pangganubi do tanggo alai molo sawan na mogisi na mogoang ni babi ido jumoro dibuka tagbain do pe ibana moghasangapon godang muse atik pe poksuk di hahat nuaing dong tuge sude si panganoni di jow ma amanai tutoru asa mangan dong hodol gajai tiba-tiba masih panganoni tutoru asa mangan dong hodol gajai tiba-tiba masih panganoni tujolona asa dinalau mangani gajai diuka maju molo sawan na dikkan siamun nai jala di ida madisi pungu hola na mogoang ni babi ala ni diuka mamuse sawan na padua honi jadi dapat sama tanggo dongi dipasona maanggoi na patuluni laos mangan magajai mogdidai boru nai pos marohan na mida manai dihirim rohana ma nasotuba piut sahala hasangapon sianibana dongsun mangan gajai maka dai mana sida tangotu pangalaho na masa na mian ni gajai na ni ida ni gajai di dalani
ai bayan ni babiat saurudoi lao sela nai do patorakon lapatan tingin na di ida ni rajai di dalani makonahon turuwana jiani na ni ulana umbahin mosipal diahap songonon maridok togo piali amang ragam ni na di ida muna di dalani todo do lapatan na ia lapatan ni hobong na manggoka hamu dohot lubuk na so marisi deke ala pangalotongi ni deke na boloni di rongan na boti tuguga na morisi horbo akan namor niangi akan penian godang gagaton i matu doson ni jolma na pinogulusan ngalian pinapurpur pakahodohan la terohan adong di dongan na ai manangise na mangalotakon hina bolonna jala na mga libason hinagajang na tudongan na manang tunay rajaan na sa nasusa do itu ipudi manang beha pe godang nisi panganon di paadop dang olo lawi panganon na ay lakitang langit tuju do tu pajakito ni hora sa namordi ang do pangibubui pasari-sari roha pasuman ma tu roha malera janami wakitesin bisuk-bisuk mu naing teanon mu anggim jongjong hape nunga hamu di tean jadi morniak kamu songon hogbo si sarugai ai sai jongjong do debata di atas udu ni naburju nuaing pe salaleng so di paruba hamu ko hamu nai se pujung mahamu songon deke sisa lubuki somogdoran ai sudah madagingmu papanganan di rongit sodong nama koison asamolo naing sonang hamu jala totong moksangap tigo hamu pokokau ni deke sisa lubuki rodi pokokau nai hobo sisa bukan nam omogil atik peso di ida gagato di padok sonang do kohana sida moghana lopon nautik mog sinemdem mo sidalan aiktoba na eteng peso tupang bungut na magodang pe tong do moglas ni koha ot pe alera janami baruba koham sian hacatun munai togop ni na dirajan do sangat diraja dengan yuhum do pasak barita niba kumbai ni dok poget na malo bulu di pagat halak molo swada humna nunga tidak dikon halak bulu di pagat halak molo poglagu do cala pogum raja panggonggomi sa ido di patopot halak ipe ulaun hamu ma nasangoni asamangulahi sangap hamu anggola patan ni dalan na magtulus sikpang na manggora hamu ima tu doso ni pokokau ni jolma si muba cala pokohatan na so goda pasidingod do pokokau si songoni ikon haposa do iba tina saluhut asature akup ni ikon pasonango do haniba moghanalopon jebeng niba ida hamu ma poksuk ni paunihapan munaon au so ahapon muna do nasongonon au sonang ko hamu na dinani lehon tu hamu jadi ala dioleh hamu ipol ni rohani matai jadi susah hamu jala loja otpe muli mahamu mau dengan mahamu do anggi muda molodung hubege hami barita ni nau masih haolongan hamu di bagasan pitu bonginon goda autu si rap do hot bogumuna mambuan sinau na kurang alayang go sumuba do hubege go hamu nai datung tailihonon hami kamu boli ni bogumuna ope da buoku namai ope muli mahamu hipas bema jadi dong dibeki gajai poda ni hela nai ditoguson makohana buli maibana tu hutana dong saat gajai go di huta dipadengkan mapangalahona tuanggina jala dipatikos mauhuntu wakan na ni rupa jadi sumangak magajai muse siat pok joloi cupang ari ni padan dohot boguna goma na sida mabuan sinau na godang jala mamora mamuse gajai jala sonang paigudit poda ni hela nai